Todos, mi nombre es Yasmín González Díaz. Bienvenido a este video donde les voy a resumir una de las novelas un poco más complejas de la literatura, llamada El ruido y la furia de William Faulkner. Esta historia nos lleva al corazón de los Compson, una familia del sur de Estados Unidos que enfrenta el paso del tiempo, las pérdidas y la inevitable decadencia. Pero lo que hace única esta novela es cómo está contada. Desde las mentes de los personajes, cada uno con sus propios conflictos y perspectivas. Entonces, acompáñenme mientras les hago este resumen de esta obra que está llena de emociones, simbolismos y momentos que nos hacen reflexionar sobre la vida, el pasado y lo que significa seguir adelante. Bien, en un contexto como que más general, publicada en 1929, esta novela de William narra la caída de los Compson, una familia aristocrática del sur de los Estados Unidos, simbolizando la decadencia del sur tras la guerra civil. La obra está estructurada en cuatro secciones, cada una con un narrador diferente. Entonces, el autor de esta obra utiliza el estilo del flujo de conciencia. ¿Qué es el flujo de conciencia? Bueno, esto refleja los pensamientos internos de cada personaje de manera fragmentada y no literal. El título inspirado en Macbeth de Shakespeare sugiere que la vida es un caos lleno de ruido y emociones, pero en última instancia carece de significado. La vida es un cuento narrado por un idiota, lleno de ruido y furia, que no significa nada. Bien, comencemos con la primera sección. Benji Compson, 7 de abril de 1928. Bien, aquí vamos a tener de narrador a Benji. Benji, quien es el hijo menor de los Compson, tiene una discapacidad intelectual que lo hace incapaz de comprender conceptos abstractos como el tiempo, y pues su narración es un flujo de conciencia caótico. Bien, entonces, como seguía contando, Benji, que es incapaz de comprender los conceptos abstractos como el tiempo, pues su narración es un flujo de conciencia caótico donde los recuerdos y el presente se entremezclan sin orden cronológico. Su conexión con Cady. Benji está profundamente unido a su hermana Cady, quien pues lo trata con ternura y compasión. Sus recuerdos más felices están ligados a ella. En una escena, recuerda cómo Cady se subió a un árbol para observar el funeral de su abuela. Este momento simboliza su rebeldía y su deseo de comprender lo prohibido. Eh, Algunos momentos significativos fue cuando una escena donde Benji y Cady solían jugar juntos cerca de un arroyo. Entonces, este espacio representa como que la inocencia de su infancia, que luego se ve destruida cuando Cady pierde su virginidad. Y entonces Benji recuerda cómo Cady se ensució el vestido en el arroyo, un presagio de su mancha moral en la percepción de la familia. Por otro lado, también tenemos el rechazo de la familia hacia Cady. Cuando Cady queda embarazada fuera del matrimonio, su padre, Jason Compson, tercero, pues la deshereda. Y esto marca el comienzo de la desintegración emocional y económica de la familia. Bien, el presente de Benji.
Ahora que Benji tiene 33 años y pues es cuidado por Dilsey, que es la sirvienta negra de la familia, y pues él vive una existencia solitaria y rutinaria, marcada por la pérdida de Cady y el desprecio de su hermano Jason. Tenemos la segunda sección, que es nos habla de Kentin Compson, 2 de junio 2 de junio de 1910. Bien, el narrador pues es Kentin. Kentin, quien es el hijo mayor, es un estudiante de Harvard que es atormentado por el honor de la familia y su obsesión con la pureza de Cady. Su narración refleja una lucha interna con el tiempo, simbolizada por el constante sonido de su reloj, un regalo de su padre. Por otro lado tenemos la obsesión con Cady. Quentin idealiza a Cady y siente una culpa irracional por no haber podido protegerla, y pues en un intento desesperado de preservar el honor de la familia, incluso miente diciendo que él es el padre ilegítimo, o sea, él es el padre del hijo ilegítimo de Cady. Entonces, como que también se ve muy afectado como para pues decir eso. Bien, otro de los momentos significativos es la conversación con su padre, en un diálogo que es como que crucial, muy importante. Jason Compson III le dice a Quentin: el honor no tiene valor real, es solo una ilusión. Entonces, eso aumenta el conflicto interno de Quentin, quien no puede aceptar la indiferencia moral de su padre. Por otro lado, también tenemos el simbolismo del río, que Quentin pasa gran parte de su día caminando cerca del río Charles, reflexionando, pensando sobre el tiempo y sobre la muerte. Finalmente él decide suicidarse, arrojándose al río, buscando escapar de su tormento interno. La tercera sección es Jason Compson, 6 de abril de 1928. Bien, aquí tenemos el narrador Jason. Jason, el tercer hijo de la familia, es un hombre amargado, codicioso y cruel. Este representa el lado más pragmático y egoísta de la familia, preocupado únicamente por el dinero y por su propio beneficio. Bien, tenemos la relación con Miss Kentin. Jason odia a Miss Kentin, la hija de Cady, a quien ve como, a quien ve como una réplica de su madre en términos de rebeldía y deshonra. Constantemente la vigila y la reprime, y pues así va creando un ambiente tóxico en el lugar. Y pues Minkentin, que o sea, Miss Kentin, por los tratos de parte de Jason, y está como que resentida y atrapada, y pues planea un escape. Con respecto a los eventos importantes, bien, con respecto a los eventos importantes, tenemos el robo de Miss Kentin. Miss Kentin roba una suma de dinero que Jason había estado guardando y escapa con un hombre. Y pues claramente esto deja a Jason enojado, enfurecido, pero también muestra su impotencia para controlar a quienes lo rodean. O sea, Jason es una persona controladora, que quiere, o sea, que le gusta controlar la vida de las personas que pues están a su alrededor,
y quiere que hagan todo lo que pues él les dicta. Por otra parte también tenemos la hipocresía de Jason, aunque se presenta como el único miembro funcional de los Compson, sus acciones egoístas y su falta de empatía contribuyen directamente a la ruina de la familia. Por último tenemos la cuarta sección de Disley, 8 de abril de 1928. Pues el narrador es Disley. Disley, quien es la sirvienta de los Compson, es la figura moral de la novela. A través de su perspectiva, vemos la desintegración de la familia desde un punto de vista externo, porque pues ella no es parte de la familia en sí, ella está viendo desde lejos qué es lo que pasa. Entonces, como que su perspectiva se supone que es más real, porque ella lo está viendo todo desde lejitos. Entonces, ella está como que, o sea, vemos, o sea, la desintegración de la familia desde un punto de vista que pues es externo, lleno de compasión y sabiduría. Bien, tenemos el sermón en la iglesia que Disley lleva a Benji a la iglesia, donde él escucha un sermón sobre la redención. Entonces, este momento contrasta con la desesperación de las secciones anteriores, sugiriendo una posible esperanza para el futuro, aunque no necesariamente pues para la familia, para los Compson. Una de las frases de Disley que es como que tiene mucho valor y es muy importante, y pues básicamente nos dice pues, he visto el principio y el fin. Esto encapsula su aceptación de los ciclos de la vida y la muerte. Bien, al final, el final es como que la novela concluye con una sensación de fatalismo, pues ya que Jason persigue a Miss Kentin sin éxito, Benji sigue atrapado en su mundo de recuerdos y Disley observa la caída final de la familia. Entonces es como que un final muy desesperanzador porque pues llena de llena de tristeza porque la familia al final se desintegra y ya no tiene, como por decir, ya no tienen esperanza, pues. Hasta aquí llegó el resumen. Gracias por ver.